Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en Interview vum 15 Mee 2012 un. Den Essentiel hat mech deemools iwwer mäi Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch, net op Lëtzebuerg, interviewt. An da kréie mer dat elo virgelies op Franséisch. Ee Momentchen, da maan ech hei de Mikro aus. Apprendre une langue par le biais de blagues. Schifflange, 170 Witzer au Letzebuerg, est le nouveau livre de Jérôme Lulling pour apprendre la langue luxembourgeoise. 1 1. Ce diaporama n'est plus disponible. Une faute Signalez-la nous. L'essentiel, expliquez-nous rapidement votre livre. Jérôme Lulling, chargé de cours de luxembourgeois Le livre contient 170 blagues en luxembourgeois dont j'ai traduit grand nombre de mots, expressions et tournures de phrases en français. Il existe aussi un CD qui va avec le livre, mais il n'est pas disponible dans tous les points de vente. Pourquoi des blagues pour apprendre le luxembourgeois? Mes élèves demandent toujours des textes de chansons et entre autres des blagues en luxembourgeois. Je me suis dit que cela pouvait être une manière plus marrante d'apprendre une langue par le biais de blagues. Volontairement, je n'ai pas tout traduit. Le but est que l'élève essaie de comprendre la blague avec le vocabulaire. Comment avez-vous sélectionné les blagues? J'ai sélectionné quelques 500 blagues sur des sites internet allemands et français. Les 170 restantes sont un choix excluant toute blague à connotation sexiste, nationaliste ou bien religieuse. Je les ai traduites en luxembourgeois. Quel public ciblez-vous avec ce livre? Plutôt les adultes. Le livre est conçu pour tous les niveaux d'apprentissage car certaines blagues sont plus simples que d'autres. Recueilli par Chloé Murat. 6 commentaires. Rédiger un nouveau commentaire. Les commentaires les plus populaires. 10. 10. Trixie le 15 mai 2012 14h54 Dénoncer ce commentaire. Pourquoi apprendre une langue qui est à super difficile B, très peu parlée initiative certes intéressante, mais peine perdue, car beaucoup trop tard. Voilà, ech wollt iech awer och nach dëse klenge Commentaire weisen. An soll ech elo dorobber reagéieren? Selbstverständlech net. Mee dat war ganz léif deemools vum L'Essentiel, dat déi mech do interviewt hunn. Mäi Buch, dat war och do zu deem Zäitpunkt e Bestseller. Ech war Nummer zwee op der Bestsellerlëscht. An Dir kritt dat Buch och haut nach beim Ernster. Dat ass awer elo net méi an der Bestsellerlëscht, dat ass op der Nummer 426. Mee et sinn awer nach e puer Exemplairen do. Ech maache mol e bësse méi grouss, voilà. 170 Witzer op Lëtzebuergesch, 170 blagues en luxembourgeois avec traduction des mots clés. An där kënnt déi Witzer och lauschteren hei am Apple Store oder wéi heescht dat am iTunes, iTunes. Voilà, hei si se. Do sinn déi eenzel Witzer. Sinn der all Kéiers vun 1 bis 10 an da vun 10 bis 19 an esou weider. Der fannt se och hei op Amazon Music. 30. Juni 2012, maja 20 Joer, äh, ja 10 Joer, virun 10 Joer. Lues, lues, lues mäin Hues. Sou. An ech hat deemools och eng Internetsäit entwéckelt, witz.lu. Bon, d'Säit gëtt et nach, awer den Numm hunn ech net méi. An do hunn ech Witzer virgelies mat menger Grousstata, der Madame Astrid Lulling. An ech hat och, voilà, esou gesäit d'Buch bannendran aus, oder de Witz, an ënnendrënner hutt der e puer Schlësselwierder, déi iwwersat goufen. Da hat ech nach eng mega Iddi, E Mann kënnt op den Aarbechtsministère a wann der dann op déi blo Wierder gitt, da gesitt der do d'Iwwersetzung Ministère du Travail, fir no enger Plaz ze sichen. Wat. Kënnt der dann, gëtt en do gefrot, näischt äntwerten? Ah, et deet mer leed, mee déi gutt bezuelte Plaze si schonns all fort. Haha. Jo, sou hunn ech mech do deemools ameséiert mat engem Witzbuch. An wat wollt ech iech nach weisen? Jo, op der Säit grammaire.lu, do fannt der elo och autokorrektiv Diktater, déi sinn no Niveau agedeelt. Zum Beispill hei A22, do kommen nach Witzer dobäi. Niveau C2 ass natierlech ganz schwéier. Dat gesäit dann esou aus, dann hutt der hei d'Audiosspuer, kënnt der lauschteren an da musst der hei de Saz antippen, ënne riets de bloe Knäppchen, kritt der alles verbessert. An do hunn ech och nach eng Iwwersetzung dobäi gesat, jo. Voilà. Grammaire.lu, Exercice.lu an d'Videoen op Youtube. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher 170 Witzer op Lëtzebuergesch a Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!